Baik, Ibu memperkenalkan diri dengan siapa Ibu? Ibu Sumaryono, Dewi Gati. Ya, jadi di sebelahnya ini anaknya, Ya, ya, Bu Sunarsi. Bu Sunarsi, translator kita. Baik, boleh diceritakan Ibu ini kondisinya seperti apa sebelum berobat di Rumah Sehat A3? Batuk, sesek, kepala pusing, kakinya lutut sakit. Lutut sakit ya, Ya. Terus? Setiap hari susah jalannya. Obatnya banyak nggak? Berapa banyak? banyak. Ya, berapa? 6, 10, 12? 3, tapi sehari 3 kali. Oh, berarti 3 ya. Ya, Berapa tahun minum obat? ya udah 2 tahun apa berapa ya? Non-stop? Kalau kumat habis cari obat lagi. Wah, ini udah ketergantungan Iya. obat nih Iya, levelnya. Kalau kumat cari obat. iya. Nah, Periksa ke terus dokter. tidur malam juga susah katanya ya. Iya, bangun tidur pusing. Nah, jadi ini sama ya. Jadi pemirsa beginilah kalau kita udah ketergantungan obat sampai tua nih. Ibu nih sekali minum obat 6 buah. Sehari 3 kali. Berarti 6 kali 3. 18 biji. Nah, kemarin minum obat nggak tadi malam? Dari kemarin enggak kayaknya. Alhamdulillah. Oh, udah habis. Berarti udah 2 hari nggak minum obat ya? Kumat nggak? Ya, Tadi malam bisa tidur? bisa, tapi masih batuk sedikit. Alhamdulillah, berarti udah bisa tidur ya. Bisa. Nah, terus apalagi yang enak? Kakinya? Kakinya udah 100% ini kayaknya. Kemarin kan Alhamdulillah. keseseran. Kemarin kan nyeser-nyeser gitu. Oh, coba di Jalannya. bahasa Indonesianya apa tuh nyeser-nyeser? Ngesot. Keseser apa ya? Apa itu? Lakunya kayak wong semper, Pak. Semper priok. Pincang ya gitu. Oh, pincang. Sekarang udah enggak ya? Alhamdulillah. Habis itu muka. Nah, ini kan Ibu pernah riwayat herpes ya. Ya, Nah, herpesnya itu sampai masuk ke dalam. Jadi panas muka ya. panas. Nah, tadi kita terapi yang kedua Ibu ya. Jadi Ibu ini udah 2 kali terapi ya pemirsa. Kemarin dan tadi pagi. Tadi malam tidurnya udah enak. Oh ya, buang air kecilnya gimana? Lancar? Pipis, Mbak, pipis ya. Dia tidak pengen telu sama ini. Lancar biasa. Dan bedino. Alhamdulillah ya. Nek kene kira apa-apa, Pak? Ya nggak apa-apa. Kene harus sikil rowato. Nek kon meteng kira apa-apa. Oh, alhamdulillah. Perut nggak apa-apa. Perut nggak apa-apa, yang sakit ini. Nah, tadi habis diterapi, coba ditanya. Tadi habis diterapi gimana perasaan mukanya? Bar diterapi sing kingke, terus ijik jegrag-jegrag ora, rada berkurang ora. Rada kurang didik. Oh, berkurang. Alhamdulillah. Terus apa di kepalanya udah hilang sakit? Ya. Belum pusing Mbak. Di pipi Pipi jegrag-jegrag ora? udah enggak? Enggak. Ya gerengki kon Oh, tinggal dikit ini. Oh, alhamdulillah ya. kon iki ning kena iki. Dikit. Sebelumnya semua wajahnya ya? Ya jegrag-jegrag gitu katanya. Semuanya ya. Sekarang tinggal dikit, alhamdulillah ya 2 kali terapi ya. Pusatnya kali di sini. Pusatnya ini Pak mau grepek kok iki gemelake kok belum seperti Yang dalam situ. Oke, yang penting sekarang kaki, lutut udah sehat ya. Ya, alhamdulillah. Tidur udah bisa nyenyak ya. Terus wajahnya udah nggak jegrak-jegrak. Itu bahasa Indonesianya apa ya? Apa? Kesemutan. Kaku-kaku. Ya, iki lho Mas aku penggawane herpes iki, Pak. Nek kene iki nek jaluk ki ra krasa ning sesisih. Tapi saya sembuh. Ya. Diterjemahin, Ibu. Kemarin palanya sini sakit, sekarang udah berkurang. Alhamdulillah. Di kerja iki Pak ora kaya iki sesisih ngene iki. Belah sebelah. Oh, sekarang udah enggak ya? Udah ringan. Pagi ini sakit kepala nggak? Coba tanya. Bisa. Oh enggak. Enggak, alhamdulillah. Oke, sehat selalu ya Ibu ya. Alhamdulillah. Kita bantu para orang tua terbebas dari ketergantungan obat kimia. Sehat tanpa obat dan operasi. Alhamdulillah. Amin.